আমরা সবাই যাবো, এটা আপনারা আওয়ান লাগে না, আমরা অফিসিয়ালি ভাবে যাবো। অফিসিয়ালি ভাবে আমরা রেজিগনেশন লেটার দিয়া সাইরা আমরা নোটিশ করব, আমরা যাবো। Sir, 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 ওদেরকে কি আপনারা সরকারিভাবে এই জমি আমরা না, না, আগে করার লাগে না। আপনারা এখানে আমরা আইন জানি না, কিছু জানি না। মানে এই জায়গাতে মানে লেখা দিব আর Acha, norokni patta rok tongo oro patta? Oi, patta gwnang borok. এটা হচ্ছে আমাদের যে Oi, patta gwnang. Norokni patta bo to tong? Yang phaila? Patta gwnang. Bujikha sir. Nini patta boro bo? Ani patta iko Champlai Purbo Lokhipur. Nini patta ni thai bo klai? Bwskango, yang bwskango. Bwskangni tong. Ani to 2 ekor. Je jaga no norok hoklaikha, o jaga o saboni patta? Mo khai mo tak patta klaiya. Babu, chwng to mo tak Sorkina road chwng hok tongo, jara chwng no. সবাই রে copy দিমু sir. 300. 300, sesar dingkai. Bogdi sesa pathor. Khapangni takhuk tei bukhuk song, mono o hani bwsa, jora kaisa o rangchak risa bai tongnai bosong, jora kaisa o buino ri bangnai bosong, jora kaisa o buino charinai bosong. Phiya ba o Thumrwng haphani haba ongkhormani jorani simino chini okrarok dal bidal kerong bai chwngno bului kwlangmani yagulo chwng tini o kerongni yakni yoklai maya. Yakung kwrwi, bini yakung kwrwi, bini yakbo kwrwi. Bui bai baksano gerogwi phaisa kha. O jaga dokol khlailaio hwnwi khnaui borok gwnang Biswajit Debbarma, rang bago borok gwnang Biswajit Debbarma oro project khlai tongo. Hasukni khuri bumung darlai paikha hatini bumung. Obtwi khnaui no o bohok tongma ba manob jibono, manob jibno rokha khaina nangma bai bobo haino tini makhugwi phai sokphaijak oro khapani takhuk tei bukhuk song. Forest phaikha, borokni bolong tang bedek phaikha, SDM phaikha, borokno dal bidal kok rilangkha, process sai kwlangkha, je JFNC committee ni madhyome kaisa resolution pass khaiwi borok oro process tongo, hati khlaiwi mano, o kok toma rwkha, manjui tongdi phiya ba khursa tai kwlaio tini achomsa bini samung kahamni bwthai da hinai. Belaino nangkukmani samung khaina bagwi o North East Channel habanokni bwkhaktwi borom gwnang Biswajit Debbarmano paiphlaiya silot hamjago, phiya ba Advocate Horidon Debbarma hai kami gwnangwi rang ta sanjakdi, please. Obo simino koimung paithago, khairokdi obo hai borokno, chubadi obo hai borokno chwng help khainai. Obo jotto forest kerongni yakni jodi seblai rimankhai, nonono bui intelligent, nonono bui doctor, nonono bui neta hwnwi maninai, silot khainai, nonono bui vote bo rinai. Abo kubui nono simiya je kunu bekti phiyogwi rimankha hwnkhai. Oro o yang khe sakdi, rignai phatijak, kutai kichikjak, buini bosongni borokni yakung humani ri saiphano hamliya, o bosong dal bidal sinimung mankha, Adibasi, Upojati, Bonobasi paithago kwmaui thanani nai tongkha, chiriyakhana o mal matano choptwi chopjakna nai tongkha o bosong. Abo kubui, kubui kok satani alongo thana nangkhe ba thangano Ajit Debbarma, phiya ba kubui le sanai. Panisagar sub division o obo hai kheno illegal babe sorkari jomi kobja korse, sekhaner jono kuno proshno nei. Oroni bagwi khai SDM khabrum phaijak. Obo bobo hai. Thik, ekdom thik. JFMC committee chwng khub se saimano, kahamwi saimano, JFMC committee ni against ya ang. Phiya ba mukchak bosongni bagwi, ADC amchaini bagwi bwswk kaham, bwswk hamya, sinai nungairok saimano, khuk khulokya, bwkha phatiwi kebo ustuk wngwi thwiyo. Ang le ustuk wngya, kok khulok sanai. Jibon gora buphang bai solaiwi, waphang bai solaiwi, obo hai kheno nukhung pusimang. Tai bwswk tongnai, muchungo malkhung kahamo kanani, muchungo nok kahamo thunani, muchungo mamui kaham chanani. Phiya ba jora kaisa bo chini state ni mukhyamantri Gai si palok sidi. Lekha pora khaina nangliya, dud si phal sidi, obo hai comment no nulaikha. Manjui tongdi, chwng yangni mangso phalaimani dukan khe nailaiyano. Khapangni takhuk tai bukhuk song, already oro bo wak yathek sok paikha. Belai tongthokjak. Bwswk lasting rino saimiya, borokni imang, bwswk muthangno saimiya. Borom gwnang Biswajit Debbarmani kokthai baino tini wak yathek lai sok paikha, khwna ri sok painai, yakhaba dal bidal sok painai, yang phakre, yang phakre, yang phakre, yang phakre, yang phakre. Phalda mankha? Phal mankha. Yang sana habe? Phalda mankha? 5 kg phalkha. 5 kg phalkha? Phalkha 5 kg. Kato kuti ba kuma mili phalkha ta 5 kg. Tini hajira wngnai oro? Wngkha hinwi wansuk bwle sarigo tei bazar wngnai bla. Oro hajira wngnai hinwi wansuk na? Wansuk. Belai hambai hinwi khwnago do. Rang no suda khadi phiya. Khaya. Ang bo chini onek rang gwnang gwnang, puisa gwnang borok bai sinijak tongo. Borokni yathek romano, yakung romano, norokno set chikon de phano tangwi ridi hinwi ang khulumwi ano. Tobo o mangso kakai phalmani rokno asolno toniwi nwng nini nukhungo labno mairung twlangwi chadi. Bujikha? Hwnkha khai norok nugwi man tongkha na, nwng khe side ni. Obo belaino kha tongthokmani kokthai khapangni takhuk tai bukhuk song. Oro bo already wak yathek sok paikha, kata kuti bahan kaham tongo hai sikok. Amo se Tiprasa rokno tai kisa ang koinai arak chuwak le ta phaldi oro hai si. Arak chuwak ta phaldi. Khaio no hwnkhe kaham khe khailai di, chwng support khainai. Raida kerong niyom system ni bisingtwi je forest ni guidelines tongmani tabuk process tongo, oro bo beat officer ano salangkha, nini resolution kaisa pass khaikha hwnkhe no borok se baddoye chwng se khai marinai, khlai marinai, obo haino borok sai kwlangjak. Obo belai nangkukmani kok, beat officer belai ang bono borom ribo, borok kaham sai kwlangkha je FMC madhyome ekta resolution pass koro, amra baddo hote hobe hinwi sao borok se. Ebabe mane process ase hinwi. Hingke belai no o koktwma kaham manjui toni ang norokni Ajit Debbarma khulumkha.